sa kamuning isa. Bahala sa kamuning. Ito sa kamuning isa. Bahala guys, tubig ko. Sabi dito guys, bahala. Kamuning isa. Ito papunta na baw. Ito papuntang Stewart. Dito tawid Kamyas. Doon sa iba, Kamyas doon. Kamyas doon, bahala. Bahala tubig dito guys. Malalim na baha. Bahala dito guys. Ulan, baha. Isa. Kita kami isa guys, baha na. Stop, ulan. Ulan guys.